Siusi. Anginak. Qanoq maanna ippassaq vloggimi allamik nutaamik sanagaluarama kisianni copyright-eqaraminngoq. Ataaseq qanoq maanna Bandcampiminngaanniit pisiarinikuusara nipilersuuteq. Atornikuuara vlogginni, ajoquteqanngilaq. Kisianni ippassaq vloggimi nutaanik sanagara qanoq maanna ajoquteqarluni. Naluara sooq taamaannersoq. Kisianni qanoq maanna ullumi ernera atorfissaq alakkaratsigit. Taava qanoq maanna una kamera tinngittorakku. Taava ataani angerlaqqammersunga. Putseriaramiuk qanoq maanna torragillugu filmersinnaallugu. Sådan lille filmklip-agtig. Qanoq maanna sissamukartinik filmernerlugu. Aamma Facebooki taava sananikuuvunga. Tassa pitsaassuaqarlu. Qamallu. Taavalu massakkut subscriberikka, abonnement, abonnement taama taasarneq qanoq maanna. Massakkut 98-ippoq, marluinnanngorpoq 100 tungaanut missaani. 100 tungaanut noornissaanut. Taava massakkut vloggi isiginnaarakkit, subscriberinngikkuit, subscriberit, taava 100-nngilivissapput. Tassa Nørresundbymi najugaqarama. Kisianni Nørresundby Aalborgimi atagami. Taava Nørresundbyminngaanniit akianut Aalborgi takusinnaasaraluarparput. Kisianni massakkut putsigaarama akianut takusinnaanngilarluni. Tassa massakkunani qanoq maanna B-rollimik qanoq maanna sananiaqattaartunga soorlu B-roll imaattuupput. Filmilaarluni taava kigaallutillu taava qanoq maanna slow motionitut taava qanoq maanna lægge farve på, color grade taava qanoq maanna. Soorlu imaattumi soorlu filmimiittartut taamatut. Kigaatitillugit taava qanoq maanna. Kigaallutillugit taava qanoq maanna. Imaattulersorlugit, qalipaatilersorlugu soorlu filmituusat isikkulerlugu. Taava massakkut taakku ilinniarujoorpakka. Kisianni aamma computeri massakkut kigaatinermi ajoqutaalaarami taanna. Kisianni, ja, B-roll qanoq maanna ilinniarujoorpara. Tassa angerlaqqammerpunga, eqqissisimalaarlunga, taava qanoq maanna toqqassasuunga, taava qanoq maanna ansøgningi nassiullunga. Tassa eqqissisimaqammerpunga, taava massakkut errulerpunga. Ullaaruni qanoq maanna sinilluaruttorlunga naappunga qanoq maanna suaartaqattaakululerama. Soorlu han er psykisk en eller anden. Taava qanoq siullermik eqqarsaatiginnga, immaqa kammassanik annikkaa. Suaartarniarli tassa, suaartarniarli. Taava siniliaruttorlunga aamma suaqqikka. Taava iterlunga taava sineqqissaanga. Qammana. Iga napua. Tilluarlugu. Suaarama. Taava nipangerluni. Ja, kisianni nalliuara immaqa kisimi taama oqalussaqarnani kisimiirujoorluni. Ja, taava massakkut, aamma massakkut suaartarpaleqattaarujoortoq. Tassa, ja. Tassa nammineerluni. Tassa errueraama massakkut qammana, Rema 1000-imi aftensmad pisiniarpara. Joo. Tassa ippassaq qammana video redigereerlugit slow motioneriaraluarakku After Effectsimi taava qammana. Una kamera 60 FPS-eqarami, frames per second, taava qammana. Slow motion laasinnaaluni. Taava ingattartuarsi redigereerikka ippassaq qammana. Vlogini ingattartuarakku taava soorlu kiativallaarlutik. Taava kisianni qammana, alla qammana, After Effectsimiit qammana. Imaattumik nassaarpunga. Og jeg tror, det kommer til at være fedt. Uangaana qammana. Massakkut atuannginnama. Taava sulinnginnama. Taava massakkut kontanthjælperpunga. Taava kontanthjælperaangat soorlu. Siullermik taamani praktikkerama Betonimi. Ullut pingasut praktikkeriannginnama. Taava 1000 kroner ilanngaramik. Taava qujanaqaaq qatanngutigiit qammana. Orimik nassiukkaminga. Taava unnukkut qammana. Aftensmad sponsoreerpaa. Aana kammaga. Qanoq ateqarpit? Jukku. Jukku, yes. Tassa aatsaat naapitara Jukku, taanna qammana. AMU-mi betonilerisutut aamma lynkursuseqatiginikuugatsigit nuanneqaaq qammana. Oqaluttuaraangatsiartartumik. Aammalu oqalukkaangama oqartarpoq: Uattaaq nuannarivallaannginnakku. Assannik marluk atorlugu: Uattaaq. Kisianni taamani oqarama imertarunnaarluni. Taava aatsaat naapeqqammerlugu imeqqittalersimalluni. Ajugaarpoq. Kisianni angerpasaqaaq. Taava massakkut angerlarujulerpunga. Igarterlugu. Tassa angerlamut apuuteqqammerpunga. Taava massakkut iganiagaluarpunga. Denne aftensmad er sponsoreret af Storebror, jeg har glemt min medicin. Tassa naammasseqqammerpunga nerillunga. Taavalu qammana. Una vlog ullumikkut unitsilerpara. Eqqaamallugu Facebooki, taavalu Instagrami sidereernikuuvunga. Likerusukkussi tassa likerlugu. Taava sinnassaatiga. Ja. Taava tulliani takiliu. Se me hace loco.